Hi everyone, saja kaham joto no. Tini khe ang mui song tong ou. Bo mui ha mthai se song tong ou, ta khe khundruh phoi la thanng nai. Bo khundruh phoi rigani hing ye sa khundruh phoi la tongphai ou, ta khe bo khe ni khosa ye, bo keha chia khosa bi ye. Hing khe ta khe nang no phnuh tong ha, khundruh phoi keha keha khosa ye. Hing khe mairang wo bera nai ta khe, mairang bera ha ta khe. Hing khe nang no mthai rao phnuh phi nai, mthai ang tang chámo, bo khe mthai ble ang saja tang chámo. Tre the bo tong kho, bo pho sarui tang chá ni ye tong ou, bo mandai rao sa bai khamo. Hing khe nang le comment khe sasa di, chá de mchu. Ang le keha le tang chápai ye se ochih ha muitu wo, ta khe khundruh phoi ri phai tong na koi. Hing khe khundruh phoi ripai nai. Taoh khe ripai ye tiyar khe tong ha, khundruh phoi rao ripai ha, taoh khe mtoi rao pho se kom tong ha. Hing khe taoh khe nang no mui phuh wo phnuh sinai ha, ka ripai ye. Hor tong kha ongba ni jobori betha khe tongphla tong ba ni nai di. Khundruh phoi abo, bo nai di khundruh phoi.